Daniel bung 2 cang 44. Cuih ram ukbawi pawl ih ram an uk tikah vancung ih Pathian in a cem dah lomi uknak a run umter ding. Zohman in cuih uknak cu an neh lo ding. Asinain uknak dang hmuahhmuah cu a siatsuah ṭheh ding ih kumkhua in a hmun ta ding. Hihi Pathian thuthup ziang ti duhnak a si ti kan theih thei lomi vancung ram ih thil thleng lai dingmi a si ih, sinain Pathian in tikcu le caan a kim tikah cuih a thuthup pawl cu in simfiang ding ih a takin kan theih ding caan kha a rak thleng zo ti kha tawkah in sim. Hi cuih ruangah Pathian uknak hi atu ih leilung tlun ih thil sual timi pawl hin an neh thei lo ih an sunglan ta ding ih kumkhua thil ṭha lo timi hrimhrim um nawn lo ih in uk caan kha Pathian in ziangtik ah a nei a si. A thup te tumtahmi a nei. Cumi kha a thlam ih an simmi kha tuihsun ah Pathian ṭongkam in hi Pathian thinlung, Pathian khuakhan, Pathian thuthup pawl kha hi Baibal in simmi tete kha a thlam te in simmi tete pawl kha cingkeng in kan nunnak ah hi thazaang thar Pathian hnenah laktan dingah thlacamnak kan nei ta pei. A nungmi kan Pa kan Pathian, nangmah ih siangpahrang pawl in uknak caan na pek tikah leilung tlun ih thuneihnak huham, thlarau lam ih huham pawl khal an cang thei nawn lo ding ih kumkhua in siatralnak an thleng ding. Sinain na mi le fa pawl uktu ding ih na tuah caan ahcun kumkhua a hmun ding ih cuih kumkhua timi cu siatnak hrimhrim a um thei nawn lo. Thil ṭha lo hrimhrim a lut thei lonak uknak, vancung uknak a si ding. Kumkhua in kumkhua tiang nangmah cu siangpahrang, hmuahhmuah ih siangpahrang, bawi hmuahhmuah ih bawi bik tiah thangṭhatnak ih caan hman ding lawng a sinak ding tikcu le caan hi tuihsun ah Bawipa kan nai deuhdeuh ih cumi cu zumtu na mi le fa pawl in ruahsannak ah nei in hi leilung tlun caan tawite sung natnak, remcaan lonak le harsatnak kan tuarmi hi neh thei in cuih ruahsannak in nunnak ah in thlen ve theinak ding hrangah na rat sal tikih thil cang dingmi tete hi tuni ah Bawipa na ṭongkam in tantami hmangin thazaang lak ding kan si. Kan nunnak ah in sim in thazaang in pe hram, in nunramtu Jesuh Khrih hming in thla kan cam nungmi kan Pa kan Pathian. Amen. Hi kan dungzarh ah Jesuh Khrih a rat tikah ziangtin a ra ding timi kha a tlangpi in Baibal ih simmi te kha kan thinlung ah a cang ding ih pakhatnak cu rinlopi ah a thleng ding ih zokhal in kan thei lo a si. Zan ah fifir vekin a thleng ding a ti. Fifir thleng timi cu zan khuathim ah a si. Leilungpi hi tleu sun le tla kan tlongleng nain sualnak lawnglawng a si. Cucu khuathim a timi cu a si. Khuathim sungah nuam zetin kan tlonlen lai ah Pathian in a zumtu pawl kha in lak ding a si. Cule nimthla kar vekin mitṭhep karah theih lo maw, nisuah nitlak khuitawk hmun khal in khai Fapa Jesuh Khrih a ratnak kha pakhatte mitṭhep karte ah tlek kar vekin a tleu zingzi ding, cumi kha a rang tuk ding. Cuvekin Milai Fapa a rat tik khalah a si ding a ti. Cule a ropi zetin, sunglawi zetin huham thawn, cahnak thawn a ra ding ih an ṭih tuk ding. Zei Bethlehem khua ih a suah lai ahcun ṭawnṭai zet vekin a rung ṭum nain a rat sal tikah cun cuvek si lo ding. Vanmi a kiangkap ah a rual a rual in an thlun ding ih zumtu pawl khal an thlun ding. Cuticun huham thihnak timi huham khal neh in a rung ṭum sal ding. Cule leitlun tlun miphun hmuahhmuah in kan thei lo, a ti thei lo ding. Leilung tlun minung tlun hmuahhmuah hmuh ah a ṭum ding ih an ṭap ding a si. Cucu a rat dan ding te cutin a si. Thil cang dingmi tuihsun ah kan zoh sal ding ih, hi pakhatnak, pakua, Baibal sungah pakua, hi Baibal cang pakua sung ta kan zoh ding ih, a pakhatnak cu a thukte ih a tumtahmi cu Pathian in a kimter ding ti kha Jesuh Khrih rat sal tikah in sim cia a si. Pathian in a thukte in a tumtahmi hi a kimter ding ti kha Baibal in in sim cia. Hi Thupuan tumpi 10 fate 6, 7 ah kumkhua in kumkhua tiang a nungmi Pathian, van le leilung, tipi thuanthum le a sung ih ummi hmuahhmuah a tuahtu Pathian ih min in siatcam in thukamnak a tuah. Cutikah vancungmi in a rei nawn lo ding. Vancungmi pasarihnak in a tawtawrawt a tum tikah a siahhlawh a simi profet pawl hnenih a rak than ciami a thukte ih a tumtahmi cu Pathian in a kimter ding, tiah a ti. Hi profet, kan suah hlanpi profet hmangin Pathian in thuthup kha in sim kan thei thei lo. Tuni tiang khalah Israel pawl kan timi tu Judah pawl hin Jesuh Khrih hi Messiah a si ti kha an pom thei lo. A rak tum lai ding ih minung vekin in uk lai ding ti khin Messiah pakhat kha an hngak lai. Sinain profet pawl cun hihi nan hngakmi Jesuh hi Messiah a si ti khin Isaiah tla cun nasa tukin a sim ti. A cakmi Pathian, hi kumkhua ih Pa, daihnak siangpahrang ti khin Jesuh Khrih suahnak ding thu tla sim cia. Kim, kim vivo, kim vivo. Cuvek thotho in a thu kan ngai lo ruangah ni neta bik ah a rung tum sal ding ih thuṭhennak ti ding ih cutikah cun a zum lotu hmuahhmuah Satan ihsin thokin Pathian dodaltu hmuahhmuah kha neh in ziangtikhalin bum thei nawn lo le tusia thei nawn lomi Pathian uknak, kumkhua Pathian uknak kha Pathian in a din ding ih cucu neta bik Pathian in a tumtahmi cumi kim dingah Jesuh Khrih a run thlahmi a Thuthang Ṭha. Hi Jesuh Khrih thawngin nehnak kannih khal kan co ding ih neta bik ah kumkhua ih kumkhua Pathian thawn cuih nunnak kan lut ding timi kha Pathian ih thuthup kha profet pawl ih simmi kha profet pawl cun an co ngah lo, an thei ngah man. Tu kannih cun kan nai deuh deuh, kan nai deuh deuh, kan nai deuh deuh ih cuih Pathian ih phuansuahmi profet pawl ih rak sim ciami pawl a kim deuh deuh ti kha mit rori in kan hmu zo, kan thei vivo zo. Ziangruangah a thukte ih a tumtahmi cu Pathian in a kimter ding ti a timi kha tuihni ah cumi ruangih kan hmu ih kan thei ih kan zumnak in kan cuan hla thei a si. Cucu Jesuh Khrih ratsalnak ih thil cangmi, Jesuh Khrih a ratsal ding thu profet pawl in an sim, in cah cia. Cumi kimnak ding hrangah thil mak zetzet nan hmu ding in timi pawl Pathian ih thuthup, Pathian in a tumtahmi thuthup kim ding kha tuihni ah a kimter vivo. Ziangruangah Jesuh Khrih ratsalnak ding thu kha tuihni ah Pathian in kanmah zumtu pawl in run ding ih kumkhua nung dingah in kawhnak ding hrangah Pathian ih thuthup a phuansuahnak a si. Cucu Jesuh Khrih ratnak ih tikcu le caan ih thil cang dingmi a pakhatnak a si. Baibal sungih ummi hmuahhmuah kha scientist khal in an el thei lo ding ih kim deuh deuh, kim deuh deuh ding. Ziangruangah a Fapa Jesuh Khrih ratsalnak nai tuk zo ruangih thil cang dingmi Pathian ṭongkam a si. A pahnihnak cu Pathian ih minung pawl cu sunlawinak famkim sungah kan lut ding a ti. Filipi tumpi 3 fate 20, 21 ah, sikhalsehla kannih cu vancung ram minung kan si ih kanmah runtu Bawipa Jesuh Khrih vancung ihsin a rat ding kha kan hngak. Amah in a ṭawnṭai ih a thi theimi kan pumsa ruangpi hi a sunglawimi amah ih ruangpi bangtuk ah a thleng ding. Cumi tuahsaknak ah ziang hmuahhmuah amah ih uknak hnuai ih rettheinak cahnak huham a neihmi kha a hmang ding a si, a ti. Fapa Jesuh Khrih a rat tikah, a rat ṭan tikah, zumtu pawl hi a ṭawnṭai zetmi, tu hmanah te kan taksa hi a ṭawnṭai, kum reipi daih thei lomi taksa men a si. Asinain Jesuh Khrih khan khai thihnak, ṭawnṭaihnak hmuahhmuah kha huham, khami huham hmuahhmuah kha a neh, a tho sal zo ih, cuih huham thawn a rak rat tikah cun a zumtu nang le kei tu ah kan ṭawnṭai zet nain, khai kan ṭawnṭaihnak ruangpum kha amai taksa ruangpum cak zet ih a tho sal vek khin in thleng ding a, khai thleng theinak huham kha thihnak, ṭawnṭaihnak te, cule, khai Pathian rak dodaltu Satan pai te sualnak kan rak dung kan thlunmi ruangih kan comi thihnak a neh ding ih cuih a nehnak huham cahnak in a tho sal zo ih khai thawhsalnak khan kanmah zumtu hi in thuam ding ih sunlawinak ruangpum ah in thleng ding. Cucu Jesuh Khrih a rat tikih thil cang dingmi a si. Ṭawnṭai um lo ding a ti. Thih khal um nawn lo ding. Satan ih thlemnak timi khal um nawn lo ding. Thlem thei khal kan si lo ding. Ziangahtile khai huham thil sual hmuahhmuah nehtu huham cahnak thawn Jesuh Khrih in in thleng ding. Jesuh Khrih a nun lai ah Baibal ih a timi cu kanmah vekin a ṭap ve, a ril a rawng ve, a thi khal a thi. Sinain a nun sung te hmanah Pathian duh lomi sualnak timi hrimhrim a tuah thei lo. Ziangah? Misual runtu ding a si. Misual runtu ding cu thianhlimnak thawn a khatmi a si. Curuangah kannih cu thianghlim thei lo kan si ruangah khai thianghlimmi minung kanmah vek harsatnak in theihpitu Jesuh in Pathian hnenah in hlansak, in ngaihdam, in dilsak, keimah i zum ruangah tiah Pathian thiam in coter, a thisen in in tlen. Misual lo vekah Pathian in in hmu. Jesuh Khrih kha sualnak milai vekin leilung tlunah tlongleng ih hniksaknak phunphun a tong ve nain anih cu a sual ve lo, a ti a si Baibal in. Curuangah sualnak kha a neh a si. Khai nehtu kan thlarau ruangpum in thlengsak, hi a ṭawnṭai in thlengsak ding. Sual hrimhrim hi duh kha kan duh nawn lo. In neh thei nawn lo ding tinak si. Cuticun a pahnihnak kha zumtu minung pawl kha sunlawinak famkim timi cu sual in kan taksa ruangpum kha a neh thei nawn lo in Pathian in a Fapa Jesuh Khrih in thlahmi taksa ruangpum vekin in thleng ding. Jesuh Khrih a rat tikah cun a pathumnak cu Khrih sungih a thimi pawl nunnak ah thawhter an si ding a ti. Bawipa Jesuh kha thihnak ihsin nunnak ah a thotertu Pathian cun kannih khal Jesuh thawn in thoter ve ding ih nanmah thawn hmunkhat ah amah ih umnak ah in la ding a si ti kha kan thei. Kuat 2 Korin 4:14 ah. Hi kannih zumtu a nung laimi pawl siseh, cule a thi ciami pawl kha siseh, hi thihnak sin a thotertu, Jesuh Khrih kha thihnak sin a thotertu Pathian in kannih kha Jesuh Khrih vekin thihnak ihsin in thoter ve ding ti kha kan thei. Cucu ziang ruangah tile Jesuh Khrih a tho ngaingai ruangah. Jesuh Khrih a tho ngaingaimi an zummi, Pathian Fapa Jesuh Khrih an zummi a tho ngaingai ruangah, khai Fapa in nannih khal i zumtu hmuahhmuah cu thi loin kumkhua nunnak nan ngah ding ti a sim ruangah, a simmi an thei, a simtu pa le tho ngaingai kan fiang a ti, kan zum, kan tho ding. Curuangah kannih hi leilung tlunmi vek men ih thuruat ding kan si. Leilung tlunmi vek men ih an simmi pohpoh kha zum men ding kan si. Kan zummi cu Pathian ṭongkam ihsin a rami ah kan zum ding ih, khai Pathian Fapa ngaingai in, amah ngaingai in in hmuhmi nunnak kha kan cawm ding ih, kan rinsan ding ih kan thei ih cumi kha kan aupi, kan nunpi ding, kan ruahsan dingmi kha zumtu pawl thihnak ihsin a thoter ding, ziangahtile Jesuh Khrih kha Pathian in a thoter vekin Jesuh Khrih khal in a zumtu pawl, a thi ciami pawl kha a thoter ding ti kha kan zum. Ziangahtile Jesuh Khrih in keimah ih zumtu cu thi loin kumkhua nunnak an ngah ding tiah a sim. Cutikah hi zumnak hi Jesuh Khrih a rat tikah a kim thluh ding, a rat raksa tikah thawhter an si thluh. Himi thute thawn zumnak tampi a um nain kan buai lonak ding hrangah fiang tein zumtu cun kan theih dingah atu ih a thi ciami pawl thlarau hi an thi le ve tein van ah kai titu kan zumtu kan um. Cule misual pawl thlarau cu khui tawktawk maw a vaivuan ti vek tla kan zum. Hi kan thlarau hi Jesuh Khrih a rung ṭum ih thawhter sal in si lawngah tho sal ding kan si. Khai kan nunnak ih kan cang theimi nunnak kha Pathian in thaw a ti, cumi kha a lakmi a si. Khai kan nunnak kha ramsa thawn kan danglam lo a ti. Ramsa khal Pathian thaw a lak le kha leivut ah cang ti, minung khal thaw a lak le leivut ah cang ti. Khai minung thlarau kha Jesuh Khrih a rak ra ih in thawhter hlan sung kha dai tein a it a ti. It that a ti. Curuangah a thlarau ka hmu maw, thlarau, misual pai thlarau, miṭha pai thlarau ti khin kan timi kha Jesuh Khrih a rung ṭum ih thawhter kan si hlan sung cu it that kan si. Thlarau um lo Satan ih bumnak a si ti kha tawkah Baibal in in simmi fiang tein a thi ciami pawl an tho hmaisa ding. Atu kannih kha kan dam lai, kan nung lai, leilung tlun ah Pathian in cang thei ding ih thaw ih thawtmi kha a lak hrih. Sinain kan vui reromi kan u kan nau maw kha pawl kha an thlarau khui ah feh, an it that. Kha ti khin um lai. Jesuh Khrih ra ih thawhter a si tikah cun cumi lawngah thlarau kha, misual thlarau khal, miṭha thlarau khal thawhter a si lai. Cumi hlan sung hmuahhmuah thlarau ka hmu kan timi pawl kha tuih vancungmi miṭha lo pawl, minung pawl, bumtu, thlemtu, ṭih ding ih tuahtu pawl ih bum thlemnak lawng. Curuangah hi thlarau hi Jesuh Khrih a rat sal tikah tho lai ding a si. Khai huham thawhnak huham in a kai tho lai ding. Curuangah Jesuh Khrih rat sal tikah cun a thi ciami pawl kha thawhsalnak ah kan lut ding. Misual khal, miṭha lo khal an tho thluh. Jesuh Khrih a rat rak. Cu hlan sung hmuah leivut kan si. Pathian in nunnak thaw kha a lak tikah cun minung khal leivut ah, ramsa khal leivut ah kan danglam lo a ti. Jesuh Khrih a rak rat tikah cun minung kha cu Jesuh Khrih thawhter salmi ah kan cang. Cutikah amah Pathian ih thuthup Jesuh Khrih rundamtu ka thlah ding ih an zum a si cun kumkhua ka hruai ding ih an zum cuang lo a si le cu Satan pa thawn siatralnak ah tikhin Pathian ih thuthup kha kim vivo. Tuah thi in leivut ah kan cang nain Jesuh Khrih a rak rat sal tikah khai thi thei lomi thlarau thawhter kan si thluh. Thu a ṭhen lai ding. Curuangah mithi thu ah Baibal in simmi cu Jesuh Khrih a rak rat tik lawngah kan thlarau kha tho lai ding a si. Tu ahcun a thi ciami pawl kha an it thar. Cucu zapi leilung tlun hi zapi thlarau kan thawhsal ding thu ih Baibal in simmi a si. Cule panganak cu sersiammi hmuahhmuah hi a ziamral dingmi saltannak ihsin luatter ṭheh an si ding a ti. Pathian in a fale pawl a langternak ding caan kha a sersiammi hmuahhmuah in an hngakhlap ngaingai. Ziangahtile sersiammi thil hmuahhmuah hi tumtahmi um lo ih hloral men dingah lairel cia a si. Cumi cu anmah ih duhthu si loin Pathian ih duhnak in a si. Asinain ruahsannak a um lai. Ni khatkhat ah Sersiammi hmuahhmuah hi a ziamral dingmi saltannak ihsin luatter ṭheh an si ding ih Pathian fale pawl ih comi a sunglawi luatnak cu an ṭawm ve leh ding. Rom tumpi 8, 19, 21 ah sersiammi hmuahhmuah timi hi minung lo, ramsa khal tel, arsi thlapi khal tel, minung lo hmuahhmuah, sersiammi hmuahhmuah, zate tel thluhmi sersiammi pawl. Thawhter sal an si ding, Pathian thinhennak in a hleice in ramsa, nunnak a nei vemi ramsa, cule hi leilung tlun ih kan hmuhmi a sersiammi pawl hi minung thawn te kan danglamnak rundam an si ve pei maw timi ah hin himi te hin fiang zet ih a timi cu hmaisa cun Pathian in hi pawl hmuahhmuah hi hitihin hlo, hlo, hlo ding, leilung hi cem ding, leilung hi cem ding, a hloral ding ziang si lo ti kha zianghman lo men ih cem ding khin Pathian in a rak tinak ti si. Asinain zumtu pawl in kan co ve dingmi zaangfahnak ruangih Jesuh Khrih ruangah maw? Zaangfahnak timi cu Jesuh Khrih. Jesuh Khrih a rak rat sal tikah leilung tlunah cumi Jesuh Khrih a rak rat sal ruangah hloral ta dingmi ramsa siseh, te thingkung vate pawl kha siseh, zumtu pawl in kumkhua remte Pathian thawi umtlang dingah thoter sal dingah sunlawinak ih in thlenmi luatnak, khaih saltannak sin luatnak timi buainak, hnaihnawhnak, thihnak te phunphun ṭha lo hmuahhmuah kan tonmi leilung tlunah zan thingkung khal caan a nei ih a thi ve. Khatiang ih cangmi pawl hmuahhmuah kha thi thei nawn lo. Kumkhua daih Jesuh Khrih ruangah a sersiammi lei le van, leilung, tipi hnuai ummi thil hmuahhmuah khal Pathian zaangfahnak sunlawinak kha an ṭawm ve ding ti si. Hi cu ruangah ramsa pawl teh ziang an bang ding timi hi hitawkah fiangtein a simmi, leilung tlun ih kan hmuhmi thil le ri hi hramkung tlang pawl tivek pawl teh ziang an bang, nunnak an nei ve si, tu an thi thei ve si. Jesuh Khrih a rung rat sal tikah cun zumtu minung a fale pawl parih zaangfahnak ruangih luatnak in pek vekin an ṭawm ve ding a ti. Jesuh Khrih thawngin thingkung khal thi thei nawn lo ding, vate khal thi thei nawn lo ding, ramsa nga khal thi thei nawn lo ding, nuam zet khin kumkhua tlongleng dingah a zumtu a mi le fa pawl in cotermi luatnak, zalennak an ṭawm ve ding a ti. Cule paruknak cu ral hmuahhmuah cu a neh ṭheh ding. Cuih hnuah a netnak caan a ra thleng ding ih Khrih in thlarau lam uktu pawl, thuneitu pawl le huham neitu pawl hmuahhmuah a neh ṭheh hnuah uknak cu Pa Pathian hnenah a pe ding. Ziangahtile Pathian in ral hmuahhmuah cu a neh ṭheh ih a ke hnuai ih a ret ṭheh hlan lo Khrih in a uk ding a ti. Kuatkhat Korin 15 fate 24, 25 ah. Hitawkah hin ral hmuahhmuah cu a neh ṭheh ding a ti. Ih kan ti zo vekin leilung tlunah Jesuh Khrih a ra ih thihnak in te a that ih Satan khal in ka neh a ti, a bum ih Jesuh Khrih kha a thi zo tiah Calvary thinglamtah parah an that ih Rom ralkap pawl in a sung, Pathian in si lo. Satan in ka that tiah a ti nain ni thum hnu a tho sal. Van a kai ih a rung rat sal ding khal in sim ih a rat sal hnu ah cun khati vek ih thah theimi le bum theimi si nawn lo ding ih khai minung thinlung ziang hmuahhmuah Pathian sunlawinak hmuahhmuah dodaltu Satan pa cahnak tiang van ih huham a ti. Thlarau sia pawl ih huham. Leilung tlun cozah ralkap cak zetzet pawl ih thinlung thlarau merhtu, thlarau sia pawl, uknak uktu pawl, thuneitu pawl, thlarau lam lawnglawng si. Khai huham cahnak pawl kha an neh thluh ding. Hi cucu Jesuh Khrih a rat tikah ral hmuahhmuah cu cang thei loin a ketang ih a ret lai. Jesuh Khrih in a uk. Pathian uknak kha a huham cahnak in leilung tlunah ral hmuahhmuah kha a ketang ah a ret ding. Pasarihnak, Satan kha tawnṭem a si ding. Cule vancung ihsin vancungmi pakhat a rung ṭum ih a kut in hi tawp nei lo khur onnak tawhfung le a rit zetmi thir cikcin a ken kha ka hmu. Cuih vancungmi in kumkhua hlanlai ihsin rulpi a simi rulhreng cu a kaih ih thir cikcin in a khit ih tawp nei lo khur sungah, khur ahcun kum 1000 sung a thlak. Cuih rulhreng cu khawsia a si lo le Satan timi cu a si, a ti. Thupuan 20 fate 1, 2 ah rulhreng, dragon, si lo le naga, Kawl in naga kan ti, Satan timi cu a si, a ti maw? Satan kan timi kha hlanlai ihsin rul ih Pathian rak dodal ih Pathian sersiammi minung pawl kha bum ih kumkhua ih harsatnak, Pathian thinhennak tuar ding ih hruai ve ding ih rak cangvaitu huham nei zetmi hi Satan hi kum 1000 sung tawpit nei lo maw? Hi khur sungah thlak ih tlak, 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 tlak ih cem ni nei lo te tlak rero, a thuk, a tawka pit le tlak rero, khuitawk thleng ti kan thei. Hi cu vek kha kan tong lai ih Malaysia vanzam hlawp tla cu vek si pei maw ti kha kan ti rero mi pawl kha leilung tlunah phunphun cun Russia ramah kan hmu ti tla an ti. Khur thukpi an la ih cumi sungah te hell ram ih tlakmi minung pawl ih ai au thawm tla kan thei ti kha online ah cun ti hawl a theih ih bottomless ti mi pawl maw cule ziang an ti, a dang kawhmi pakhat an nei lai, cuvek pawl kha Bible simmi thawn cuvek tete thawn leilung tlunah hin thil mak tampi kan hmu ti thuthang tla a um. Cumi kha a si maw, si lo timi si lo, Pathian thu ah Satan kha cuvek khur thukpi ah khan kum 1000 sung kha a thlak ih ṭawmṭem in a um a ti. Cucu Jesuh Khrih a rat tikah maw? Jesuh Khrih a rat tikah cutin a thlak, kum 1000 sung kha thlak ding. Cule Thuthang Ṭha a cohlang duh lotu pawl cu meihliau thawn a hrem hai ding. Pariatnak, Pathian in a dingmi a tuah ding. Harsatnak a lo petu pawl ih parah harsatnak a thlenter ve ding. Harsatnak a tuahtu nan hnenah colhdamnak a lo pe ding ih kannih hnen khalah in pe ve ding. Cumi cu kan Bawipa Jesuh le huham thawn a khatmi a vancungmi pawl an rat tikah a tuah ding. Pathian a hnongtu le kan Bawipa Jesuh ih Thuthang Ṭha a cohlang duh lotu pawl meisa hliau thawn a hrem hai ding. Annih pawl cu kumkhua siatralnak an tuar ding. Bawipa cu a minung le a zumtu pawl hnen ihsin sunlawinak le upatnak co ding ih a rat ni ah. Kan Bawipa Jesuh Khrih hi amah a zumtu pawl, a minung pawl, a zumtu pawl hnenah sunlawinak in kan rak zummi cu a ngaingai si. Thuphan si lo. In cahta mi hmuahhmuah cu a si ngaingai si. Kan zummi kan Bawipa cu. Tikhin Pathian ih in cah ve, nan thin a hlah. Nan thanau hlah uh, zuam uh te, tuar uh. Sunlawinak, himi nak ih sunlawinak nasa sawn van lam kihoi uhla, a kim tikah cun khai nan harsatnak hmuahhmuah kha nan mitthli kha lo hnursak. In cahta mi hmuahhmuah kim. Sinain leilung tlunah Jesuh Khrih zum uhla, Jesuh Khrih ih in cahta mi ruahsannak kha tehsan uhla timi pawl kha zianghman a siar lo ih a umtu pawl kha cu Pathian thinhennak cumi Jesuh Khrih a rat tikah cun a si thlang ding. Jesuh Khrih a rak rat tikah cun a zumtu pawl hnenah nasa takin sunlawinak mithmai ṭha a pe ding ih a thu ngai duh lotu leilung tlun an nun lai ah zaangfahnak timi Thuthang Ṭha a pek lai ziang khal rel lotu pawl kha cu Pathian thinhennak mithmai kha an co ding. Jesuh Khrih rat sal tikah cun, cuticun Thuthang Ṭha co duh lotu pawl meihliau thawn a hrem ding a ti. Cule pakuanak cu uknak cu kumkhua in a hmun ding ih siat sal nawn lo ding a ti. A kaa sung ihsin a hriam zetmi ralnam pakhat a ra suak ih cumi thawn miphun tampi an neh ding. Thirfung thawn a uk ding ih ziangkim tithei Pathian thinhennak cu sabit rialnak sungih sabit an pal bangin a pal ding. A puan parah le a kawng ah hmin an ngan ih siangpahrang hmuahhmuah lakih siangpahrang a si, bawi hmuahhmuah lakih bawi bik ti a si. Thuphuan tumpi 19 fate 15, 16 ah Jesuh Khrih a rat sal tikah cun hi dimdoihnak a um nawn lo ding. Zaangfahnak a cem zo ih a zum lotu pawl le Satan kha hi thirfung thawn a uk ding ih ziang hmuahhmuah titheitu Pathian thinhennak an parah nasa takin a thleng ding ih cutin a uk ding a ti. Khai a cawn parah, a puan parah khan siangpahrang hmuahhmuah lakih siangpahrang si, bawi hmuahhmuah lakih bawi bik tiin kan Bawipa Jesuh Khrih puan le cawn parah kha nganmi a um ding kan hmu ding. Cucu Jesuh Khrih kumkhua Satan khal in a neh thei nawn lo ih thlem thei, a minung pawl kha in thlem thei ding dinhmun khal a um nawn lo. Ziangahtile Pathian in a sunlawinak kha Satan ih thlem thei ding dinhmun khal a siang nawn lo ding ih kumkhua Pathian uknak sungah khatikhin Satan kha an siatral ding. A zumtu pawl cu kumkhua kan nunglam ve ding. Cucu Jesuh Khrih a rat tikah thil a thuthup in simmi pawl kha a kim vivo, kim vivo ding ih hi pakua hi tuah kan nai vivo lo a si. Kanmah san ah kan tong lo khalle, nikhat kha kanmah thawn a nai zetmi kan hmailam ah hin Pathian a thupte ih tumtahmi kha a kim vivo a si. Pathian a thupte tumtahmi cu kumkhua Satan in siatral dingah in bummi kha Pathian ih hmaisa bik a tumtahmi amah thawn thihnak um lo, siatralnak um nawn lo, mitthli tlaknak um lo, ṭah aihramnak um lo, nat um lo ih kumkhua amah thangṭhat le sunlawih um ding. Hlanlai vekin bumsal theih ding khal si nawn lo ding ih huham cahnak thawn Jesuh Khrih leilung tlun a ra ih van a kai a zumtu hmuahhmuah cu khai Jesuh Khrih thawhsalnak huham in kumkhua nung dingah in kai tho ding ih Satan khal in van ih huham, thiltitheinak, leithuai tipi thuanthum sungih huham cahnak pawl khal in in bum thei nawn lo ding ih Pathian Fapa Jesuh Khrih Tuufano thawn kan siangpahrang hmuahhmuah le siangpahrang sin bawi hmuahhmuah lakih bawi bik tiah sunlawinak thawn cuih ni ahcun kan si ve leh ding. Pathian ih thu kan theihmi kan zate hrangah Pathian in thlawsuah sak hram seh. Amen.